Makosana nkhani yomwe tabwera nayo pano ndi yachisoni kwambiri komanso ndi yoopsa. Nkhani yoopsa kwambiri. Mnyamata wapezeka atamwalira, thupi lake litayamba kuwola, lili mu silingi kutino ku sukulutu ya Mobasi. Mwina tiyankhule dzina lomveka bwino ku Polytechnic. Mwana wanga wasankhidwa apite ku Polytechnic ku University kumene koko mu silingi apeza thupi lake ndithu litayamba kuwola m'menemo. Zoopsa kwambiri. Tifotokoze bwinobwino zikukhala motani kwambiko chigandanga kapena ku Mobasiko ku Polytechnic ndetiyambatu motere kunena kuti mnyamatayo ndende amene mukumuona pa screen panopo malingana ndi mauthenga amene abwera. Dzina lake nalikhala ndani? Dzina lake iyeyo ndipo Ntenje ndipo pa Mobasiponso amangodziwika kunena kuti nanga silodyera pa bro. Iyeyu ndi zonena kuti wapezeka mu silingi ya nyumba ina kumene koko yomwe ndiyotchedwano Mpingwe Hostel. Imeneyo ndi nyumba imene mmakhalano ana aja ophunzira amakhala m'menemo, magona m'menemo, imodzi mwa nyumba zakumeneko. Okhala pa kampasi penipenipo osati ochita lendi yayi, koma amakhala pamenepopo ndithu pa sukulupo. Ngati imene makhalira boarding ndiye makhala ndi marumu. Ndiye marumuwo koma apa ndiye kuti pali nyumba yomwe ili ndi marumu. Ndi nyumbayo ndi Mpingwe Hostel. Chomwe chinachitika ndi chonena kuti kunali zoti kumafunika kuchitidwe ma maintenance ena, kaya mawaya anaduka kaya mawaya amagesi ndiye samayaka bwinobwino mwina mu silingi umo ngati bezi makhalira basi. Ndi kuti papangidwe renovation kuti zikakonzedwe zimenezo panachita kubwerano anthu ogwira ntchito special a construction komanso maintenance ma workers. Ndiye kuti basa napita kuti akagwira ntchito ngati nawapangira zinthu zikakhala kuti zisokonekera choncho ndakwerano mu silingi muja kuti akakonze zimenezo. Kutere tsapenga checkdowns fungo kutere kuyang'ana bunthu panga yonse chole silingi peze thupi la munthu tsitsa chani polisi kutamanga zoopsa. Tamanga naye ndiye kuti chani ku chipatala thupi limene motino lili ku Queen Elizabeth, chipatala cha Queen Elizabeth ndi kumene akulisunga thupi limenelo. Koma thupiro linali litayamba kale kuwola, osati kuti kapena ndiye kuti uwe waphedwa chapo iyayi kapena wapezeka wafa. Thupi linali litayamba kale kupanga decompose, kuwola, kuwonongeka ndithu. Nkhani zoopsa kwambiri. Chifukwa tinayamba kuti nkhani zoopsa kwambiri zochitikatu zimenezo ku sukulu kumeneko. Ndeno kutengera ndi apolisi pakanali pano akuyang'anabe kuti apeze ma detail bwinobwino. Makamaka pa dzina lakelo lapezeka koma apolisi sanayankhulepo kono madziwa pa social media ikayiphedula nanga si pa sukulu palinso ana ndi ena amene atha kunzindikira kuti mwakuti uyu siluzo zoti kodi kaya ndophunzira pa sukulupo kazikhala motani. Komano tingonena chonchi malingana ndi mmene zilili apa ma detail omwe abwera ngati kunena kuti munthuyu ndi ophunzira pa sukulupo. Komano tikuyenera tidikire tsopano kuti apolisi anena zotani. Fa apolisi sanatulutse report linaliso ndefe timafuna paja tigwire ma tangible information yogwirika yochoka ndiye kuti ku polisi sanatulutse china chilichonse. Pali mafunso ochuluka. Funso loyamba ndilonena kuti uyuyu kodi identity yake ndi mwana wa sukulu pamenepopo kapena mwina ndi wina anangobwerapo. That's the first identity. Of course tikunena kuti matito abwera mwana wa sukulu komano tikunena ndiyang'ane ndi polisi sinangale mane apalembedwe report logwirikedi. Kuchoka pamenepo tikuyenera tiyambe kuyang'ana kunena kuti kodi amene yuyu anakapezeka bwanji kumeneko ku silingiko, wachita kuphedwa kapena mwina mwake ndi zoti anapitako. Fa pali ma situation ngati amenewo. Of course tiziganizabe zoti wachita kuphedwa choyamba ndi zimene nanga si zimene zimayenabe kubwera ndi mmene zilili apa ngati wachita kuphedwa. Komano tiziyang'ananso kunena kuti kapena ku silingiko anapitako. Mukayang'anano history ya nyumba imene ya Mpingwe zipetu kuyankhulira zipeze history ya nyumba imene ya Mpingwe imene komakhala anayi pa sukulu ndi imodzi mwa manyumba zakalekale kwambiri. Zakalekale pali nyumba imene ya Mpingwe komanso ya Nyika. Nyumba ziwiri ndi zakalekale kwambiri, ma block akalekale pa campus imene akhalitsa
ndino amakhala ndi ma issues ndi amakhala ndi mavuto osiyanasiyana. Linanso mavuto ndi limene lili lonena kuti no mungathe kuona kuti anthu anapita kuti akakonze vuto mu siringimo. Ndi mmaziwa ku polytechnic ndi kuti kuli mafano onena kuti ina amapanga electrical engineering zinazo amaziyada okha. Ndi mwina kapena mumvetsetse magazi tikupereka masifakiro na kuti tikufunikira tiveze information yogwirika bwino kuti wachita kuphedwa kapena mwina mwake zinayi mwachonchi mwake motani kuti kapena mwina mwake anapita kuti akakonze vuto ku siringiko. Nanga simafana wana amakoti amagwiraso ndi zomwe zimene amagwira. Soketi kafoile ndi azikakoza akaita nese akonza okha kana ngasaba pakata apanga zamagetsi akonza okha. Mwaona zinthu ngati zimenezo amagetsi azimalaira azi ndilowe nkati mu siringimo kapena mwina mwake mawaya ena akasali bo kumeneko ndiyeso gwira tepya shoko kumeneko bulibe wina aliyese amene muja nobody knows. Okay, adaja mwina avaya kwina kwake ba mwina akupita atipeza ngati zili bwino masiku nkumapita. Kodi kapena si choncho mukumvesese zenu tandoza pa ndeti kudikira ano kuti polisi notsopano ibweretse notsopano kuti chinachitika ndi chani investigation afufuze nchifukwa polisi so atenga nthawi yawo noti yayi sitingangobwera nkunena kuti munthu iwaphedwa kapena chanchani koma tapeza thupi lake ndino tiziyang'ana kuti nokodi yampangise kuti no amwalire ndi zani pali makeses ngati amene wanchifaka akanika kungobwereratu direct. Ndino atenga thupi lako chipatala kumene kono postmortem akakachirano akakaliyeza thupi lijano akaona kuti kodi ino munthu uyu wamwalira litino fo thupi lamba kuola ndi kuti akapangano measure the level of decay kuti no kodi kuonekera kwa thupi kungakhathe kukhala kuti kwa nthawi yotalika motani kumene kuchaka kapeza choncho kena kwakayamba sikuyang'ana kuona kuti kodi no chimene chinamupano ndi chani pamene pazabwera nso panono yankhono lafunso lijate makamba lija lonena kuti no ndi chiti chimene chapangisa zono kuti munthu amene amwalira ngati kuli konena kuti no kapena mwina mwake inali suicide kapena mwina mwake ndi crime mwina akachita kumupha kapena mwina mwake ndi zimene ukamba kaya ndi ngozi kuti mwina anapita umene kuti akapange zina zake ndi zafoira chancha mazuwa wagwira mawaya amagesi chane ndi ngati lichoko kwambiri anthu amata kumafa ndithu electrocuted zinthu ngati zimenezo ndi kuti no pamene pazolekera no investigation ngati wachita kuphedwa ndi wamupani ndani mwayione imeneyo ngati inali yonena kuti ndi suicide kodi chinakapangise kuti iye apangepo kuti aziphe ndi chani. Koma ngati wachita kuphedwa zomwe tikulingalira kwambiri kuti akusikolo achita kuphedwa tunangati zikamba motsindi kuti akusikolo achita kuphedwa ndiyeno amene amuphawo ni ndani pazifukwa zotani ndi akapezeka amenewo ali kutino alandirenso ndi kuti chilango chawo mwayione imeneyo ngani zovuta kwambiri. I never thought kuti tingafike pamenepa makamaka m'masukulumo musiringi fanali zoto kamba zimozoona kuti ndinkhani zoti olotekhala kuti ngati ina ishoko kuti ambandula kapena mwina akanapita kwa macheza ndeza foira makhabe oti akuwa ena akamumva kuti kwafika tati ndiyang'ana zokhala motani nanga azinzake ngati ndi mwana wa pa sikulu pomwepo azinzake sanapange noti kuti kodi uyu wasowa. Okay, mukumbukire nkhani ija ya Kennedy uja pamoti kodi Kennedy kandi Kenneth uja anapangana ndi nkhani za Mai Thomas Mpingajira Mai Thompson Mpingajira Atufani Mpingajira mwakumbukira nyamata amene uja nkhani yake ija anzake to ankanena kuti timayilondoloza bwinobwino kuti ali kuti zikuyenda motani kodi anzake pa sikulupo so zonena kuti no uyuso ngati ni mwana wa pa sikulupo anzake amene azilondoloza kuti ali kuti kodi amene bwanji kuti timanoti mwina sanagone kapena wakagona wina kwake 2-3 days mpaka nati kuthakaya ndi wiki tsatsani zikhala motani olopungodusa tsiku limodzi lomwe amene adzifunsa kuti aujeni bwanji ali kuti simunamuone kubanja ndudapo sanabwerere udzagona kuti ujenitu ndimati kaya madimesho wanga ali sanagone ndu tizinagone limodzi tukaya wapita kuti zinthu ngati zimenezozo kodi si zimene ndi kuti ayambe kumafunsana ngati yonjo so complicated fakana kuti zopsa kwambiri izi ndi zopsa kwambiri zopsa. I think mwina sinambe ndavapo kuti zachitika kaya mwina mbuyomo koma sinambe ndavapo kuti wapezeka ku siring sinambe ndavapo zimenezi zopsa kwambiri. Anyways pabiro penipeni nkhani ndi yaimfa akubanja amakhala aluza pepani kwambiri anthu amene mwaluza munthu wanuyo. We don't know what we can say to make you feel good. There's nothing that we can say we not know it will take away the pain. This is a big loss. The tragedy ekuli mwaluza pamenepa. We pray kunena kuti no inuyo mulungu akupangeni comfort, you know, akuthandizirani mulungu umwena kuti no ndizovuta omvetsetseka komano
ayende nanu akukuteni Mulungu ndi apupute misozi yanu. I think ndimene tinganenere. And also mzimu wa amene iwe amene uyu watisiyayo ndeti ukause mu mtendere osatha. Akuoneka kuti anali wachinyamata ngati kunali ku sukulu pa nyumba zonse zimene anakatha kupezeka mu ceiling paja akapezeka pa ceiling ya pa sukulu. Obviously mwina angakhale kuti nanaliwo pa sukulupo amaphunzira pa sukulu, ndiye kuti wachinyamata choncho akuphunzira pa sukulupo ndiye kuti anali ndi tsogolo loti kumaita kuoneka kusogolo kuti tangosala ndi step yomaliza kuti tikaloweno tikambe kugwira ntchito tikambe tikapanga zina zake tikambe kuona kuti notsopano titaphunzira ndi umuno tayamba kuona sanu tinaphunzira izi ndizi akambe kushayina kunjako ndi tsogolo limakhala lapita. So sad. May he so rest in peace. That's our prayer. And ndikukhulupirira apolisi akabweretsa zina zake about this ndi kuti ndizakupasana update yake pamene zikuyendera kuti kwenikweni chachitika ndi chani, komano ndi nkhani zokhudza kwambiri magazi. This is sad. Akuti